Ҫитӗнекен ӑрӑва вӗрентекен ӗҫне хисеплеме хӑнӑхтарасси, ҫамрӑк ҫыравҫӑсен, педагогсен пултарулӑхне аталантарасси. Шупашкарта пӗтӗмпех шкул шӑнкӑравӗнчен пуҫланать ятпа ирттернӗ ӑмӑртӑва пӗтӗмлетрӗҫ. Раҫҫей шайӗнче йӗркеленӗ фестиваль-конкурса 400 ытла ӗҫ тӑратнӑ. Куҫҫуль кӑларакан, чӗрене тыткӑнлакан йӗркесем ҫинчен малалла тӗплӗнрех. О чем звучит мелодия премудрого учителя? Из-под крыла его кто вышел, ныне носит кители. Ариана Толстова Чӑваш патшалӑх университетӗнче пӗлӳ илет. Вӗрентӳ тытӑмӗнче тӑрӑшакансен ӗҫӗ пархатарлине вӑл шкул саккинченех туйса илнӗ. Тӗрлӗ ҫулта вӗрентекен пулса вӑй хунӑ тата хальхи вӑхӑтра тӑрӑшакансене халалласа вӑл сӑвӑ шӑрҫаланӑ. Хӑйӗн пултарулӑхне палӑртакан ӗҫпе вӑл пӗтӗмпех шкул шӑнкӑравӗнчен пуҫланать фестиваль-конкурса хутшӑннӑ. Хутшӑннӑ ҫеҫ мар, мала та тухнӑ. Ӑмӑртӑва вӗрентекен тата наставник ҫулталӑкне халалласа йӗркеленӗ. Унта хутшӑнакансен, ӗҫсене хаклакан тӳресен географийӗ анлӑ пулнӑ. Вӑл Хабаровск тӑрӑхӗнчен пуҫласа Мурманск облаҫӗнчи пултарулӑх ҫыннисене пӗрлештернӗ. Донецк Халӑх Республикинчен ярса панӑ ӗҫсем уйрӑмах чуна тыткӑнларӗҫ, палӑртать фестиваль-конкурсӑн йӗркелӳ комитечӗн председателӗ Дмитрий Поздеев. Юлия Адюкова, Анна Сентовская, Сергей Емельянов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.